Consul General of the Russian Federation in New York City, Mr. Sergei Ovsyannikov. Good evening. There is a special letter of congratulations to our event from Ambassador Antonov, Ambassador of Russia to the United States of America. Dear ladies and gentlemen, esteemed guests and participants of the Tatar Song Festival, Yzgәреш. The new year of 2020 will mark many anniversaries. 75 years since the victory in the Great Patriotic War, the establishment of the United States, and the 100th anniversary of the Republic of Tatarstan, which today's concert celebrates. Russia is a multinational country, and all of its regions are unique in their own way. The Republic of Tatarstan is one of the most economically developed regions of the Russian Federation. Rich and diverse culture of Tatarstan, which is located at the juncture of the Eastern and the Western civilizations, dates back to the ancient times. Its capital, Kazan, is the home city of renowned singer Fyodor Shaliapin, and it's no coincidence that singing traditions define the musical heritage of this republic. Its history has been passed from one generation to another through folk songs that charm the audience with their distinctive character up to this day. It is heartening that the Tatar song can now be heard in the legendary Carnegie-Hall, which was opened back in 1891 by the concert of the great Russian composer Pyotr Tchaikovsky. I hope that such festivals will become a good tradition and will be held here regularly, increasing the interest of Americans to the cultural heritage of the peoples of Russia. I wish every success to the organizers of this event and a pleasant evening to the guests. Ambassador Antonov. Thank you very much for your attention. Thank you. Thank you. Good evening, New York City. Good evening, Carnegie-Hall. It's very unprofessional, but I'm very nervous. My name is Chulpan. Forgive my English pronunciation, please. I'm an actress and the co-founder of the charity Подари жизнь that helps children fight cancer. My colleagues and I are delighted to be here tonight in this famous concert hall. As you might know, Russia is located on the other side of the world. So, to get here, one has to travel half the globe. While we are enjoying our evening together here in Kazan, where I'm from, a new day starts its journey. Soon, a beam of light
traveling from the east, will cross miles and miles of land. It will pass 9 time zones before fully awakening my beautiful home city, Kazan, the capital of the Republic of Tatarstan. Before you know it, the golden domes of Christian temples and Muslim mosques, peacefully rising next to each other, start shimmering under the sun, and the streets come to life. If you enter the Kazan subway, you immediately recognize how multinational my hometown is. Tatars, Russians, Chuvash, Bashkirs, Jews, Belarusians, Kazakhs. 170 nationalities start the day, going to work, school, gym, and university. Kazan Federal University was established 215 years ago, and is attended by students from Asia, Africa, and Latin America. Once, on my way home, I noticed a vibrant young foreign man with a radiant smile, curly hair, and enormous headphones on his head. And he really enjoying some cool music. I asked the name of the music band. He said, band? I said, yes. He started laughing and said that the name of the band was the Tatar language. He was listening to a lesson in Tatar language, which is a very musical language that you will discover tonight through compositions created by ancient and modern Tatar artists. The Tatar language, full of poetic wisdom. Saif Sarai, in his poem, revealed that the Earth is spinning around the Sun 90 years before Nicholas Copernicus made that idea popular. I love my city, which lies on the banks of the Volga, the largest river in Europe. And there, 3 gorgeous lakes beautify the center of the city. Many legends still connect those lakes with lost treasures of the Golden Horde and Kazan Khans. Throughout the centuries, Kazan has become an essential part of the culture and was visited for inspirational and creative journeys by many great scientists, writers, musicians, and artists. Authors and writers like Lev Tolstoy and Alexander Pushkin, singer Fyodor Shaliapin, ballet dancer Rudolf Nureyev, composer Sofia Gubaidulina. Yeah, I love this part. It's all Russian names and the pronunciation is easy for me. And many great artists whose life and work are attributed to Kazan. I could go on for hours, but music awaits. And music is the language of angels. And better to express my love than my bad English. Let's hope that the angels of Carnegie-Hall will agree with me. Let's begin. Enjoy the evening. The romantic song No Forgetting, written by legendary representatives of the Tatar nation, the great composer Rustam Yakin and the poet Mustafa Nugman, remains one of the most cherished songs of our people till this day. The immaculate beauty of the Tatar text tugs on the gentlest heartstrings. Amir Ahmadishin, No Forgetting. Seni yaraktan ötüp gitgende unutalmayın, bağrım unutalmayın.
bağrından mumlu kuşlar sayray gül bakşada yaşıl etirakta sinde benim sigan jırım bulur saklanırsın мәңгі yürekte Sinde benim sügan jırım bulur saklanırsın мәңгі yürekte Thank you. Big Zur Rahmat. The song Waiting for You is the fruit of labor of Sarah Sadikova. For the girl who has said goodbye to her beloved who has gone to war, his words, "Wait for me, my love, and I will come back," sound like music. Lyrics by Ahmet Yeriki. Music by Sarah Sadikova. Gulnora Gatina. Waiting for You. Ashhabat is a song about real friendship. Our people are very compassionate at heart, and this song emphasizes the importance of valuing and respecting your friends. We have been singing it for many years, and each year our friendship becomes only stronger. Максуд Юлдашев, Ильгиз Шайхразиев. Tatar folk song, Ashhabat. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işleri
başımda işlermen. Aha, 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 aha. Şıltıra batkan şişmelerde jırlı kalli tuzlarım. Jırlı kalli tuzlarım, yeah. Ey dostlarım, sizinle böyle şad değilim gülgelerim. Ey dostlarım, sizinle böyle şad değilim gülgelerim. Şuradan şadları verip gülseydim ömürlerim. Tağda şuradan şadları verip gülseydim ömürlerim. Tağda şuradan şadları verip gülseydim ömürlerim. Tağda şuradan şadları verip gülseydim ömürlerim. Tatar folk song called Jamal is a very unusual song. It is a story of the hard life of Tatar women in the old times, of their humiliation and powerlessness. Contemporary women who hear this song can imagine how much their life today has changed to the better. Alina Šaripžanova, Tatar folk song, Gol Jamal.
The song "A Mandarin River" is a live example of the uniqueness and profundity of Tatar art. This song sings praise to hard work. We are surrounded by music that is truly magical, and we live in a mysterious world. One only needs to be able to feel and see. Lyrics by Naki Isanbat. Music by Zahid Habibullin, Ильгиз Шайхразиев, Ильяс Гафаров. A Mandarin River.
Barmalı su boyları su boylarında isken zifa boyları. Yeah. Yeah. Давай, Нью-Йорк. Barmalı su boyları, barmalı su boylarında üskene zifa boyları. Alma durma gül bulayım yollarında. İrmen digen ir yigitning gülşinmez kollarında. Ola gülde doğan gül, siz kadirli yaş kızlar. Siz ungan siz şiber, il kөгende yıldızlar. Bizden kızlarımızla gülseydik yollarına. İşleri yanra aralardı bizden il cılarında. Ay kalamazsın, şay kalamazsın, giydirgen suları kız. Oysa yıldızlar astında yürügen yolları kız. Alma durma gül bulayım yollarında. İrmen digen ir yigitning gülşinmez kollarında. Ola gülde doğan gül, siz kadirli yaş kızlar. Siz ungan siz şiber, il kөгende yıldızlar. Tam bizden kızlarımızla gülseydik yollarına. İşleri yanra aralardı bizden il cılarında. Yakının jile bizge olup kildi hisler, Yona tuğan hisler, Küngelimde ellerken Alakasın eleyindi bir koşup olasımı Kurşa kazan, burununu kıtıklı başlasa Жылan urlar, demek vakit jitti Ona tuşka çıkara getken yakın yoklarını Üç bilmenin 12 pışbağı da tuydurdu Bütün şehir uramları birilerge batıp Tizden çöpşek atır, tizden uklaradır Diki büdreşesli şerem olay Oramalay olay bulay uklarının bir söylenmezsir Günler bikregisi, nişik bulur tüzüp Asin bit ver özün, hemin de ver özüm Berip çığa bit hazır hislerim taşkını Bir günge bulsa da koşurmak yaşını boyları. Alma durma gül bulayım yollarında. İrmen digen ir yigitning gülşinmez kollarında. Ola gülde doğan gül, siz kadirli yaş kızlar. Siz ungan siz şiber, il kөгende yıldızlar. Tam bizden kızlarımızla gülseydik yollarına. İşleri yanra aralardı bizden il cılarında. Barmalı su boyları. Ay barmalı su boyları. Ay barmalı su boyları. Ay barmalı su. Rahmet. I sing the song My Nightingale with all my heart.
I imagine the incredible beauty of my homeland, the river Belaya. When I sing it, I see myself sitting on the river bank in the morning, telling the nightingale of secrets of my heart, of my future hopes. Альфия Нигматуллина, accordionist Айдар Гайнуллин, Tatar folk song, My Nightingale.
Рахмет. The song Dust of High Roads is one of the jewels of Tatar folklore. This song has a deep philosophical meaning. It's about the transience of human life and the difficulty of finding the right way in it. My granny thought that this song is one of the most lyrical ones. This is why I took to it so much and put my heart into it when I sing. Alina Šaripžanova, Ильнар Миранов, Tatar folk song, The Dust of High Roads.
Rahmet, hürmetli milletteşlerim. Rahmet sizge. Rahmet. Thank you so much. Thank you. The song I'll leave for the fields, I'll take to the road is very melodic, emotional and light. I think that its appeal is in the harmony of the simple lyrics and tune. Love and harmony are the most inspiring and exalting drivers for us. When I sing this song, it seems to me that my soul turns into a butterfly and dances abroad. Lyrics by Klara Bulatova. Music by Reis Nagimov. Максуд Юлдашев. I'll leave for the fields, I'll take to the road. Üzdürüp bir qaradın da yandırdın yüreğimni. Üzdürüp bir qaradın da yandırdın yüreğimni. Hazır bilmeyim qayda basıp nişlep yürügenimni. Hazır bilmeyim qayda basıp nişlep yürügenimni. Zenger köklerge qaradım, tuz yıldız sanadım. Zenger köklerge qaradım, tuz yıldız sanadım. Zenger kökte sinden yaktı, yıldız baba olmadım. Zenger kökte sinden yaktı, yıldız baba olmadım. Zenger kökte yıldızlar köp, ilk yaktısı bir günde. Zenger kökte yıldızlar köp, ilk yaktısı bir günde. Diren yünde dostlarım köp, ilk yaktığına silgine. Diren yünde dostlarım köp, ilk yaktığına silgine. Küklümde de kügümde de bir yıldızın silgine. Küklümde de kügümde de bir yıldızın silgine. Şu yıldızım seni kendi, gözüm bilmeysin gene. Şu yıldızım seni kendi, gözüm bilmeysin gene. Yeah. Wow. Hey, iki, üç, gittik. New York gittik mi? Sen. Zenger kökke qaradım, zenger köklerge qaradım, tuz yıldız sanadım. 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 Thank you very much. Head of orchestra and musical producer of the Wind of Change Festival, trumpeter Vadim Aylenkrib, and Adriatic Sea by Saleh Saidashev.
Рената Томс, Саша Машин, Армен Макартычан, Дмитрий Моспан, Константин Софьянов, Адей Альмагут, Виталий Головнев, Айдар Гайнуллин, Павел Чекмаковский, Михаил Давыдов, Иван Формаковский, Антон Касаткин, Нарине Жананян, Ксения Пыхтарь, Strings Group of Tatarstan Opera Belly Theater, Стас Курбацкий. Thank you. When we were young, we couldn't help hearing Tatar folk songs. Certainly we heard our relatives and friends sing them. However, we ourselves mainly listened to and played different music. This song was a sort of challenge for us, because we approached it as co-authors while avoiding distortion and seeking to emphasize the meaning and spirit of the original. The Sandstorm is about the moral courage and fortitude of the Tatar people. Jukebox Trio, Tatar folk song, The Sandstorm.
very fond of experimenting. As we worked on the song Apple Trees, we decided to cross Tatar folklore style with funk. Since the song is a dancing and festive material, we found it essential to retain and reinforce the spirit and to emphasize the atmosphere of the spring and general elation. Jukebox Trio, Tatar folk song, Apple Trees. Thank you so much. Thank you.
Жила однажды в мире птица. Непростая, волшебная. Звали ее Симург. И жила та птица на вершине самой высокой горы. Никому и никогда не дано было увидеть Симурга. Ни зверю, ни птице, ни человеку. Знали лишь, что оперение его прекраснее, чем все земные восходы и закаты вместе взятые. Симург был не только блистательно красивым, мудрость его была бескрайней, бескрайней, как степь. Однажды все птицы земли слетелись на общий туй, чтобы вместе веселиться и радоваться жизни. Но праздника не получилось. Попугаи стали ругаться с сороками, павлины ссориться с воронами, соловьи с орлами. От этой великой ссоры поднялся в мире сильный шум. И только мудрый Удот успокаивал разбушевавшихся птиц, требуя слова. Наконец они затихли и дали ему слово. Но не годится нам тратить свое время и силы в раздорах и распрях. Надо выбрать среди нас шаха, кто руководил бы нами и своим веским словом прекращал бы любые ссоры. «Полетим к Симургу», — предложил Удот, «и попросим его стать нашим шахом. Кому, как не ему, наипрекраснейшему и наимудрейшему на земле, быть нашим повелителем». Слова эти так понравились птицам, что тотчас же собрался большой отряд желающих отправиться в путь. Стая взмыла в небо и направилась к самой высокой в мире горе на поиски сиятельного Симурга. Птицы летели день и ночь, без перерывов на сон и еду, выбиваясь из последних сил. И вот они достигли подножья вожделенной горы. Но здесь им предстояло отказаться от крыльев и пойти пешком. Взойти на ту вершину можно было лишь только путем страданий. Сначала горная тропа привела их в долину исканий, где погибли те птицы, чье стремление достичь цели было недостаточно велико. Затем пересекли они долину любви, где остались лежать бездыханными птицы, страдавшие от неразделенной любви. В долине познания полегли те, чей ум был недостаточно пытлив, а сердце не открыто новому. В коварной долине безразличия пало больше всего птиц. Все, кто не смог уравнять в своем сердце горе и радость, любовь и ненависть, врагов и друзей, живых и мертвых. Оставшиеся попали в долину единения, где каждый ощутил себя всеми и все каждым. И здесь возрадовались уставшие птицы, вкусив сладость единения, но
оказалось, что рано. В сотрясаемой грозами долине смятений смешалось все. Смешались день и ночь, быль и небыль. Все, что с таким трудом познали птицы за долгое путешествие, было сметено ураганом, и в душах их воцарилась пустота и безнадежность. Проделанный им путь явился им бесполезным, а прожитая жизнь потерянной. И тогда многие пали, сраженные отчаянием. Но в живых осталось 30 самых стойких птиц с опаленными перьями, истекающие кровью, смертельно усталые. Добрались они, наконец, до последнего дола. А там, в долине отрешения, ждала их лишь бескрайняя водная гладь, а над нею вечное безмолвие. Далее начиналась страна вечности, куда нет входа живым. И вот тогда поняли птицы, что достигли они, наконец, чертогов Симурга. И вдруг, по растущей в их сердцах радости, почувствовали они его приближение. Глаза их сомкнулись от наполнившего мир яркого света, а когда открылись, то увидели они лишь друг друга. И в этот миг постигли они суть, что все они и есть волшебная птица Симург, и каждый по отдельности, и все вместе, и каждый по отдельности, и все вместе. The hero of the song, in whose hearts the eternal flame of love talks about beautiful, mysterious eyes that are as deep as the sea. Considering that its author, composer Salavat Nizamuddinov, has been unable to see since childhood, makes the song especially poignant and gives it a new dimension. Lyrics by Taslima Karamasheva, music by Salavat Nizamuddinov, Ruslan Sayfutdinov, The Apple of My Eye.
Those who never loved cannot understand how bad a sorrow can be. Sad people express their sorrow through songs. My grandmother used to sing this well-known and very popular song Friday with great pleasure, and the entire family would join in. These were the times. Liliana Газизова, accordionist Айдар Гайнуллин, Tatar folk song, Friday. Thank you, New York. The song Until My Last Breath is a dramatic lamentation of lost love. As you sing this song, you get fully immersed in the world of music. You experience the feelings that are just as deep and you get tuned to them. The folk poet Robert Manulin and our outstanding composer Rezida Akhiyarova have created a beautiful and unique work of art. Ильнар Миранов, Until My Last Breath.
Seni ölgenşe mine sağınırsın, göz aldından gitme ömürge. Benim suyu yaktı hater bulup, senin bilen yürü gel berege. Benim suyu yaktı hater bulup, senin bilen yürür gel berege. Ne bulsa da muhabbeti bizge top düşmedi, kırdı kulmadı. Bizning suyu, bizning yaratılar, unuturluq gına olmadı. Sen ölgenşe meni sağınırsın, minut sayan meni kedersen, meni üzlerge deyip dengizlerge soqıralar.
Thank you. The song At Dawn, lyrics by Sibgat Kakim, is an ode to the beauty of our land. This is not just dawn. This is our future, the eternal solar light, the national goal. This song also deeply reflects the feeling of love, since only a person who is capable of love can value beauty. Yulia Garifullina, Tatar folk song, At Dawn. Ooh.
The Tatar folk song The Boat Sailing is a song about separation. As she waits for her fiancé to come back from the strange land, the girl who is in love has only his letters to take solace in. I feel enormous pleasure when I sing it. Alina Šaripžanova, Tatar folk song The Boat Sailing. Жанаям хат yazғансың Әң жәкебек тізгәнсің Әң жәләр кебек тізгәнсің Үзәгімні үзгәнсің Әң жәләр кебек тізгәнсің Үзәгімні Say
Ladies and gentlemen, Sasha Machine. Rahmet Carnegie-холл. This song is my second attempt at singing in the Tatar language. I was very worried the first time, but afterwards I got so engrossed in the theme of yearning for love, which is the main theme of this song, and got so swept by the beauty of its tune that I completely forgot the language barrier. Now I'm thankful and happy to be part of this story. Lyrics by Musa Jalal. Music by Zahid Habibullin. Ksenia Koробkova. The Yawning.
Thank you. Спасибо. Рахмет. The song Rayhan takes its name from one of the most beautiful Tatar female names. It is about the stormy feelings of a horseman towards a girl. When I was learning this song, I listened to it by our remarkable singers Ilgam Shakirov, Rashid Vagapov and Rafael Ilyasov. The song is a unique example of a jewel in the crown of the Tatar folklore. Айдар Сулейманов, Tatar folk song, Rayhan. Rustam Yakin's song on the words of Fanur Safin, We Will Be Together Anyway, thanks to a new look, a new interpretation and arrangement turned into small theatrical performance. And the heart of the song, there is a man's love, sadness, longing, and a meeting. As we sing this romantic song, we are consumed by passion. It binds our hearts with the threads of eternal love. Artur Islamov, Эльза Исламова, We Will Be Together Anyway. Син моң
көзіңде толған ай. Мәңгі қырқазларын ұзатып тұрғандай, сен мұңсу көзіңде толған ай. Күзлеріне күзлеме, ойларға қарама, маң болып көз нұрың тарала. Күзлеріне күзлеме, ойларға қарама, маң болып көз нұрың тарала. Назлым, сен ерақта шыңамасың зарлы, шул шақтан ялғызырақ шақ бар ма? Назлым, сен ерақта шыңамасың зарлы, шул шақта ялғызырақ шақ бар ма? Мұңайма шул қадәр, Қайғырма, күйінме, отырмыш ялқынлы үйірме. Мұңайма шул қадәр, қайғырма, күйінме, отырмыш ялқынлы үйірме. Арада биік тау жете алмайм мен сиңа, көңіллер мұңлана ұқсына. арада биік тау жете алмайм мен сиңа, мұңлана. Зор рахмат. Бик зор рахмат сезгә. Thank you very much.
Since time immemorial have my people's songs mirrored its thoughts and soul. These folk songs are full of joy and sadness. As long as we remember, sing and keep them, our nation and our language will never fade away. Amir Ahmadishin, Tatar folk song, Omegal Sem. Gülsüme tanınan kırga barıp aya uğrağın uyrada Basayla ömmegirsen girenler bölgirsen Basovanda zırlakıtın çarkıları kuresin Basayla ömmegirsen girenler bölgirsen Basovanda zırlakıtın çarkıları kuresin Bezene gülesem aldanırım neremi Yarışlarına bezene gülesem aldanırım neremi Basayla öpmeğir sevilenler bölgesem Basovanda zırlakıtın şarkıları gülürsün Basayla öpmeğir sevilenler bölgesem Basovanda zırlakıtın şarkıları gülürsün
Thank you.
ikimizni